Hola Mirta. Luis. Hola, ¿cómo andamos por ahí? Y acá está congelado en mi teléfono. No sé si usted está así también. ¿Cómo están? Hola, hola muchachita, ¿cómo andamos? Todo bien, ape, ya eso es todo bien, ore rasypaite, ore ko'ápe. Eh, de ache apañe vacuna maite. Ah, Bueno, opa, ay, la ñe vacuna. Evitado, pues. Sí, Mba'éichapa hermano-kuéra, oñemomaitei enterovépe amigos, avei ikatuhag̃uáicha ñatoma ñande ubicación, ikatuhag̃uáicha jadisfruta ko aty ko este día oĩva programado. Congregación Guernica Guarani ome'ẽ enterovépe maitei ha ko este día jaguerekóta mbohapy parte la ñande reunión. Pero ñañepyrũ hag̃ua, primero ñamomba'eguasúta Jehovápe peteĩ purahéi rupive, pe purahéi 88, pe itítulo he'i Jehová, chembo'emína nde rape, basado en Salmo 25, 4. Ja hendúpe japurahéi ha upéi ñañembo'éta Jehovápe. Thank. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, roñakãity en señal de respeto, roreconoce Jehová que nde ha'eha ore creador ha realmente Jehová roikotevẽha nderehe ha nde ra'y Jesucristo oisãmbyhy ko yvy Jehová. Upévare ára ha ára ro ko'ã reunión rupive rosegi Jehová rorrecibi umi instrucción, oreipytyvõta Jehová romejora hag̃ua como persona ha avei rojepy'apy hag̃ua Jehová ore rapicháre. Upévare rojerure nde Espíritu Santo oreipytyvõ hag̃ua ha rontende porã hag̃ua Jehová umi reuniones ojepreparada especialmente para la predicación. Ko'ág̃a ko septiembre rire Jehová oñepyrũ jeýtama pe predicación de casa en casa ha roimese preparado bien afilado Jehová upevarã. Upévare oreipytyvõkena Jehová. Avei roagradece nde Jehová ore hermanokuérare ko congregación Guernica Guaranípe, reñangareko porãiterei orerehe Jehová, ndofaltái oréve mba'eve. En primer lugar Jehová pe ore rekove péva ha'e peteĩ regalo ivaliosoitereíva. Upévare romomba'eguasuse ndéve Jehová ha roñembojase ne renondépe nde ra'y Jesucristo rupive ha hérape ro'e nde amén Jehová. Ko este día jaguerekóta mbohapy aty, pe primera parte, por ejemplo, Tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme, jahecháta peteĩ parte, mba'éichapa ñande ára iporãve ñane arandu jareko rangue heta oro, ajépa. Upéi jahecháta ñambo'e porãve hag̃ua, jahecháta umi tema estudiantil, ñande ipytyvõtava ajépa ñaĩ hag̃ua preparado y capacitado pe predicación-rã ha ñambo'e hag̃ua umi persona-pe ikatu hag̃uáicha oñemo'ag̃ui Jehováre. Ha upéi jahecháta jaiko cristiano teéicha, peteĩ mba'e ideprovéchota congregación-pe, ha upéi umi meta ikatúva ñamoĩ ajépa pe año de servicio, otro año de servicio-pe g̃uarã ajépa. Jareko peteĩ video. Y ñamohu'ã hag̃ua ñande aty jareko pe estudio bíblico de congregación, oñe'ẽtahápe hína mávapa hína Jesús. Ko'ág̃a jahejáta ñande hermano Francisco Fernández cargo pe primera parte, iporãve ñane arandu jareko rangue heta oro. Iporãve ñane arandu jareko rangue heta oro. Mba'épa oiméne he'ise péva? Ndépa mba'e repensa? O repensámapa péva? Eh, che plata hetáramo aikóta vy'ápe. Che plata hetáramo arekóta opa mba'e, adisfrutáta opa mba'e ha avy'aitereíta. O ndéve oñeporandúramo hikuái, oñeporandúramo, eh, mba'épa nde la reipotave? Nde pláta heta térãpa ne arandu? Oñeporandúramo ndéve, mba'épa nde rejapóta? Jahekamína la Biblia jahechami mba'épa oiko va'ekue peteĩ Jehová siérvo yma guare, mba'épa ha'e ojapo va'ekue. Jahekamína chendive primero, a ver. Jahekami Primera de Reyes, capítulo 3, versículos 7 a 9. Upépe he'i péicha. 3, 7 a 9. He'i. Ha ko'ág̃a Jehová che Jára, nde chemoĩ rréiramo che túa David rekovia. Jepe che chemitã ha ndaikatúi gueteri heta ha ndaikuaái gueteri heta mba'e. Che ningo nde siérvo ha agoverna hína nde puévlo reiporavo va'ekuépe. Ko puévlo tuicha ha ndaikatúi ñakontapa hetaitereígui hikuái. Upévare chepytyvõmína areko hag̃ua peteĩ korasõ iñe'ẽrendúva ahusga hag̃ua ko nde puévlo. Avei ahechakuaa hag̃ua mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Pórke máva piko ikatúta ohusga ko nde puévlo tuichaitévape? Mávapa oiméne péva hína? Péva, péva ha'e rréi Salomón. Ha'e oñemongeta Jehovándi iképe ha ojerure chupe, ha he'i chupe, Che aipota che aranduse. Che péva aipota. La plata no es lo de menos, he'i Jehovápe. Mba'éichapa oiméne ohecha Jehová ra'e péva? Ñapensamíntena. Pe ñemañaha del, del 2011, del 5, del 15 del 12, 2011 he'i péicha. Salomón oñepyrũvo ogoverna, Jehová ojechauka chupe iképe ha he'i chupe ojerure hag̃ua mba'épa la oipotáva. Ha jahecha haguéicha ko téxtope, ojerure chupe arandu. Iñaranduse ha'e. Ha'e ohechakuaa umi imitãha gueteri ha ndoikuaaiha heta mba'e. Péro kómo ojerure Ñandejárape arandu, Ñandejárape ombovy'aiterei péva. Jehová oguerohoryeterei Salomónpe ndojeruréi haguére heta mba'e, no? Ha'e ndojeruréi pláta, ha ha'e ndojeruréi oñembotuicha chupe. Ha'e ojerure arandu. Ñapensa, epensamíntena, Reina de Seba oĩva mombyreterei oikuaa Salomón iñaranduetereiha. Ha oikuaase siértopa, ha ou hendápe. Mombyrýgui ótro rréinogui ou ojapysaka hag̃ua hese. Ñapensamínte. Al final oreko reconocimiento ha iplátante avei. Mba'ére? Pórke Jehová oipytyvõ chupe ome'ẽ chupe pe arandu oikotevẽva. Péro ñapensamíntena, si Jehová oguerohoryeterei la Salomón ojeruréva, avei Salomón omomba'eterei rupi pe arandu oúva Jehovágui. Umi hénte oiko trankílo ha py'aguapýpe miénte upéva. Entónse, mba'épa ñande jajapo va'erã? Mba'épa ñaaprende ichugui? Péro ánte ke jasegive jaleeve pe téxto, jahami jey ñande Bíbliape, Primera de los Reyes, ko'ág̃a capítulo 3, versículo 10 al 13. He'ive péicha. Jehová ovy'aiterei Salomón ojerure haguére ko mba'e. Upémarõ Ñandejára he'i chupe, Rejerure rupi chéve arandu redesidi porã hag̃ua, reporuhusga jave ha nderejeruréi jeikove puku hag̃ua ni nderríko hag̃ua, ni omano hag̃ua ne enemigokuéra. Upévare ajapóta upe ejerure ejerure haguéicha. Ame'ẽta ndéve peteĩ korasõ iñarandúva ha ontendéva heta mba'e. Oguero oguereko'ỹ hag̃uáicha avave nde mboyve ni nde rire núnka ndaiporimo'ãi ótro ndeichagua. Péro mba'épa he'iméne he'i pe trece? Ame'ẽta avei ndéve umi mba'e nde rejeruréi va'ekue, nde rríkota ha umi hénte nemomba'éta. Upévare reikove aja entéro ndaiporimo'ãi ótro rréi ndeichagua. Mba'épa ñaaprende chugui? Otomápa peteĩ buena decisión? Por lo visto otoma porãiterei, pórke Jehová ome'ẽmbaite chupe umi mba'e ndojeruréiva. Mba'épa ñaaprende chugui ñande? Mba'éichapa ko'ág̃a ikatu ovale ñandéve kóva? Ñapensamíntena. Yma rréi Salomón oiko péicha, ha ñandéve ko'ág̃a. Ikatu ñapensa, Añeha'ãpa asegi Salomón ehémplo ha ahechauka aipotaha Jehová chemoarandu? Ko'ág̃a rupi pe pláta ndovaleiete voi. Upévare heta tapicha omba'apo ojejopy ha oñeha'ã oganave, oganave ha oganave hag̃ua. Ha ko'ã mba'e omomýi chupekuéra odesidi hag̃ua mba'épa, por ehémplo, ostudiáta ha mboy tiémpopa oipurúta upearã. Péro ome'ẽpa chupekuéra felicidad térã opa mba'e oikotevẽmíva upéva? Mba'épa ñande jajapo va'erã ñande rogayguakuérandi? Ojekuaápa umi mba'e jadesidívare ñamomba'e ha ñañeha'ãha jahupyty Ñandejára arandu? Pe'a porandu ñañeporandu va'erã siémpre. Pe'áva ñanepytyvõta jatoma hag̃ua peteĩ desisión iporãva. Ikatúpa ñakambia umi mba'e ñapensáva, estúdio ha plátare ha ñañeha'ã ñamotenonde umi mba'e ñanepytyvõtava ñanearanduve hag̃ua? Ótro porandu ikatu ñapensa avei, ñañamindu'u hese. Ñanearandúramo katuete osẽ porãta ñandéve opa mba'e. Rey Salomón he'i hagueichaite, Upéicharõ reikuaáta pe hustísia, akãguapy rereko ha opa mba'e hekopeguáva. He'i va'ekue ko fráse. Ñamombyky hag̃ua, pocas palabras. Redesidi porãramo osẽ porãta ndéve la ijapóva. Jehová nepytyvõta upearã. Péro, mba'épa jajapo va'erã ñande? Jastudia meme la Biblia, jaha rreunionhápe. Peteĩ persóna iñarandúva oikuaa ha ojasegura porãta peteĩ mba'e iñimportánteva. Oñeha'ãta he'i, he'i péicha, La Biblia he'i iporãveha ñanearandu jareko rangue heta óro. Ha siertoite upéva. Nearandúramo upéva ovaléta ndéve hetaiterei tiémpo. Pe pláta pya'e opáta. Pe pláta no ndoumo'ãi nde ha'eño. Nearandúramo upéva ome'ẽta ndéve la ikotevẽva. Ñapensamíntena. Ñanemandu'ápa pe ta'anga jahecha va'ekue pe primera parte? Mene penemandu'a ko mba'épa ojapo rey Salomón. Ou oikóta iproblema. Peteĩ kuña hyeguasu, pero ko'ág̃a otra he'i no, upéva che memby he'i. Ha la otra he'i no, upéva che memby, ha oiko vai hikuái pe mitãre. Rey Salomón oña omopensa chupe upe mba'e oikóva, como ndorekói prueba, he'i, epartína mbytete pe mitã ha cada uno toraha teĩ lado. Pe, is, pe mitã sy he'i chupe, topyta nde pe ótro pe mitãre. Ohayhúgui chupe. Ha upéicha, ha pe ótro katu he'i, ejuka katu he'i. Mba'e, mba'épa ohechuka ñandéve péva? O sea, ha'e ko'ág̃a iñarandu rupi ohechakuaa, odiscerni térã ohechakuaa umi mba'e mávapa oñe'ẽ pe añeteguáre kuri. Og̃uahẽ peteĩ buena conclusión-pe. Ovaleve chupe pe arandu, pe plata, porque la ipláta mba'e nde reie, mba'éicha oikuaáta upéva. Ajépa? Mba'épa ñaaprende ichugui? Ñaneñe'ẽrendúkena, ñañeha'ãkena ñaipytyvõ ñane famíliape, jastudia meme, jarrespeta, ñaneumílde ha jastudia porã Ñandejára Ñe'ẽ. Jajerure avei Jehovápe pe arandu ñaikotevẽva. Jajapóramo péicha, katuete, opa mba'e jajapóva osẽ porãta katuete. Aguyje, aguyje hermano Francisco ko pártere, orontende porã pe arandu oúva Jehovágui, iñimportanteveha umi riqueza ikatúva ja'adquiri ajépa ko yvy ape ári. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, oro ku'i oĩva la Biblia-pe, a cargo ñande hermano Joel Barrios. Jahecháta umi óro ku'i jatopa va'ekue ko semána pe lektúrape. Ajépa, oiméne heta jatopa kuri ha ikatu ñakomparti oñondivepa por invita enterovévape. Péro oñepyrũrã jaleemína oñondivepa Primera de Reyes capítulo 4 versículo 20. Primera de Reyes 4:20, mápa oleese. A ver, Elvis. Umi hénte oikóva Judá ha Israélpe hetaiterei, hetaháicha pe yvyku'i oĩva mar rembe'ýpe. Ha'ekuéra okaru, ho'u víno ha ovy'a joa. Muy bien, iporãiterei, gracias mandra lectura-re. Pe porandu jajapóva ko texto reheve he'i, Mba'éichapa pe frase hetaháicha pe yvyku'i oĩva mar rembe'ýpe ohechauka Jehová okumpliha ipromésa? Hermano Francisco. Bueno, Josué tiémpope no og̃uahẽ hikuái pe Canaánpe ha upépe ojedividi la lugár, no? Ha upépe oñekumpli peteĩ párte pe oje'e va'ekue Abrahánpe oñeme'ẽtaha chupe pe yvy. Péro rréi David ha rréi Salomón tiémpope hetaiterei hikuái. Ha upévare he'i oñekumpli hague upe upe párte de la Biblia, upe upe promésa, no? Kómo hetaiterei hikuái upe, upe tierra-pe, Canaán-pe ajépa, o sea, ko'ág̃a Israel, no? Eh, hetaiterei pe yvyku'i oĩva mar rembe'ýpe he'iháicha hikuái. Así que upépe oñekumpli upe promesa. Ah, upeichaite. Iporãiterei. Hermano Miguel. Ha okomenta haguéicha Francisco ajépa mba'éicha rupípa la yvyku'ícha heta va'ekue umi este israelita, pórke Jehová he'i va'ekue Abrahánpe ovendesitaha chupe, ha la ifamiliarégui osẽtaha la nasión tuichaitereíva. Ha upéva ko'ág̃a oñekumpli hína, upéva la ko téxtope he'ígui ke mba'éichapa oñekumplíta upéva. Pórke Jehová ovendesi rupi Abrahánpe, upéicha rupi ou hetaiterei hikuái. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ñanembo'e ko, ko mba'e? Upépe katu ñaaprende. Hermana eh, eh, Cristina. Oprometeve, prometéva eh, peteĩ mba'e katuete okumplitaha. Upeichaite. Péa ñaimeva'erã seguro que peichaite oikóta. Así que jahecha pe promesa, Génesis 22, 17-pe, ha pe cumplimiento, Primera de Reyes 4, 20. Ha péicha avei oĩ ambue profecía oñekumplíta. Ambue porandu. Ko'ág̃a enterovépe ñandéve g̃uarã, ajépa. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Eh, hermano Sergio Ortiz. Sí, Primera Reyes, el capítulo 4, versículo 20. Bueno, contexto, llamó pensamos y bendición, ya como te vare Jesús gobierno pudupe. Upe moméntope jaikóta py'aguapýpe tranquilo porã ha javy'aitereíta. Ha che, che kásope, bueno, aikose upépe. Uperã Jehová he'i haguéicha Salomónpe, tekotevẽ asegi meme igía, cheñe'ẽrendu va'erã chupe ha siémpre ajerovia va'erã hese. Bueno, upéicharõmante ahupytýta ko'ã bendición iporãite. Ajépa upéicha. Iporãiterei, Sergio. Gracias, mandi. Hermana eh, Juana. Por ejemplo, eh, jahecháva eh, Primera Reyes 10:13-pe, no? Jehová ome'ẽ demamba ñandépe jaipotáva jajerurea chupe, jajeruréva hendapegua porã. Ndaha'éi jajeruréva chupe riqueza ni mba'eve, sino que jajerure chupe pe eh, Salomón ojerure haguéicha tuicha ejemplo ñandéve. Ani jajerure umi mba'e plata repy, sino que jajerure chupe ñandeguia hag̃ua jajapo hag̃ua pe hembipota, no? Ha he'iháicha eh, ko'ápe que ha'e ome'ẽtaha ñande ni jajerure'ỹva chupe, ome'ẽ haguéicha avei Salomónpe. Ha che upéva atopa eh, que che rekovépe oikoha upéva che aĩgui Jehová pueblo-pe, porque a veces che aĩ porãse ajépa ha eh, agradece'arã Jehovápe porque eh, che ajerurérõ peteĩ mba'e, bienestar, tranquilidad, ajapo porã hag̃ua chupe ha'e oipotáva. Eh, areko de más porque ha añeme'ẽ en cuenta eh, que ndofaltaiha chéve mba'eve ha añemoĩ apensa che añónte añeha'ã. Pero che arekove de mápe eh, ajerure'akuégui ha de mápe aikotevẽagui, hembypápe cosa. Así que Jehová ocumpli umíva umi mba'épe eh, ha ikatu ñaĩ segura upévare. Che, che aconfia upévare. Ajépa upéicha. Iporãiterei la ne comentario, Juanita. Gracias, man. Hermana Luisa, por Zoom. Ha che chegusta ko Salomón trato kuri oiképe ohechakue la Jehová he'írõ guare chupe mba'épa reipota ha ojerure chupe sabiduría he'i chupe agoberna porã hag̃ua ne hénte he'i ha pe época de, de Salomón he'i que upéva peteĩ adelanto de la reinado de Jesús taha la gente ovivi porãiterei oĩ paz ndofaltái chupekuéra mba'eve ha eh, che che gustaiterei upéva ha la pe humildad oguerekoakue kuri Salomón la ha Jehová mba'éichapa okumpli chupe hendie. Muy bien, iporãiterei, Luisita. Gracias, mane. Eh, hermana Jerónima, también por Zoom. Bueno, eh, capítulo Primero de Reyes 3:6 pe oichauka ñande Salomón y iñumilde hague upévare ojerure Jehovápe ndéko entéro oĩva ne renondépe he'i heko potĩrõ katuete rekumplíta. Ha upéicha Jehová ohechauka hendie ha upéva ñande ko tiémpope avei oichauka ñande ñaneumilde ha jajerure solo necesidad ojerure haguéicha Salomón pe arandu katuete ome'ẽta ñande jaha porã hag̃ua pe arandu ñapredika umi persona ohendu hag̃ua pe iñe'ẽ. Muy bien, iporãiterei avei Jerónima. Gracias, mande. Hermana Gertrudis. En Primera Reyes capítulo 3, versículo 9, Salomón le pide a Jehová que le dé un corazón obediente, ¿no? Y él realmente lo necesitaba, ¿no? Para tratar con su pueblo, ¿no? Y nosotros también necesitamos tener un corazón obediente para, en este mundo que está saturado, ¿no? Por Satanás y las cosas malas, para distinguir entre lo correcto y lo incorrecto. Además, teniendo un corazón obediente y siendo obedientes de corazón a Jehová, realmente le demostramos cuánto lo amamos. Muy bien, iporãiterei, muchas gracias. Upeichaite. Hermana Débora. Ha 3:10 ohechauka mba'éichapa Jehová ombohovái, no? He'i ke Jehová ovy'aiterei Salomón ojerure haguére ko'ã mba'e. Así que Jehová ikatu ñambovy'a jahechaukáramo pe teko mirĩ ñañembo'évo chupe ha ñande actitud en todo lo, umi jajapóva. Ha upéi ikatu ombohovái ipojera, no? Ha ha'e ombohovaháicha ko tiempo Salomóndi. Muy bien. Gracias, mande Débora, iporãiterei avei en comentario. A ver. Hermano Javier. Sí, ha jahecha mba'éichapa en este caso Salomón mitãrusúpe oikóma chugui rey, no? Tuicha responsabilidad upéva, no? Entonces, upéva ohechauka ñandéve que ha'e ojerurehaguéicha avei arandu ha ñande avei umi kuimba'ekuéra hetaiterei sapy'ánte ñane rembiaporã congregación-pe jajerure'ã Jehovápe ñanemoarandu ha ñaneumilde hag̃ua. Ha upéva katuete ñanepytyvõta ñane arandu ha ñande katupyry hag̃ua. Ha upéicha ikatúta jajapo porã umi ñane rembiapo avei. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Javier. Miguel, por último. Pe 4:29 Ñandejára ome'ẽ hague Salomónpe pe arandu ajéva. Ha ijojaha'ỹva, porque upéicha rupi ha'e hetaiterei mba'e ome'ẽ avei chupe peteĩ korasõ iporãva jeva, ohechauka hag̃ua umi mba'e ijetu'úva jepe. Ha ñande ko tiémpope upéicha avei, ñande jajerure'arã Jehovápe tome'ẽ ñandéve ajépa pe pytyvõ ikatu hag̃uáicha ñantende mba'épa hína oiko hína, mba'éichapa ñande ikatu jajapo hína jaobedece hag̃ua chupe ha jaha hag̃ua pe hapére. Upéva la Salomón ojerure ke Jehovápe ha Jehová ome'ẽ chupe ajépa. Ha ya que la ha'e la ojerure chupe la okorrehi hag̃ua chupe ajépa pe hapére, ome'ẽ chupe la hetaiterei rrikésa ikatu hag̃uáicha ha'e ojeaprovecha upévare ogoverna porã hag̃ua avei la ipuevlokuérape. Ha upéva ñande ñanembo'e ko tiémpope, upéichata avei ikatu hag̃uáicha ñande ñandereaprovecha ñande rapichakuérape avei ñambo'e hag̃ua chupekuéra Jehová rapére. Muy bien. Bueno, iporãiterei la pende comentario, che hermanokuéra. Gracias, mande, pe comparti haguére umi punto petopa va'ekue. Aguyje, aguyje avei nde hermano Joel ha entero umi oparticipáva ko parte-pe. Ko'ág̃a ñahendúta pe lectura de la Biblia, Primera de Reyes capítulo 3, el versículo 1 al 14, ha pe ojapo oleéta ñande ñande hermano Ariel Portillo. Salomón ojapo peteĩ trato Faraón ndive, pe rey de Egiptondi, omenda hag̃ua itajýrare. Ha péicha ha'e omenda faraón rajýre ha ogueru hembireko pe siuda de Davídpe, opyta hag̃ua upépe. Ha'e ojapopa peve hogarã, Jehová róga ha avei pe murálla Jerusalén jerére. Péro upérõ pe puévlo ojapo gueteri sakrifísio umi lugár ijyvatehápe, pórke upe tiémpope noñemopu'ãi gueteri peteĩ óga oñemomba'eguasu hag̃ua Jehová réra. Salomón osegi ohayhu Jehovápe ha okumpli umi mba'e he'i va'ekue chupe itúa David. Péro ha'e ojapo gueteri sakrifísio ha ohapy umi ofrénda ikatu hag̃uáicha otimbo umi lugár ijyvatehápe. Upéi pe rréi oho Gabaónpe ojapo hag̃ua upépe sakrifísio, pórke upéva ha'e va'ekue pe lugár ijyvatéva iñimportantevéva. Salomón osakrifika upe altár ári mil animál sakrifísio ojehapývaramo. Gabaónpe Jehová ojechauka Salomónpe isuéñope, ha he'i chupe, Ejerure chéve la reipotáva ha ame'ẽta ndéve. Upépe Salomón he'i chupe, Nde ningo nemba'eporãiterei va'ekue nde siérvo David ndive, che túandi. Ha'e iñe'ẽrendu aja entéro ndéve, ihústo ha ikorasõ potĩ aja ne renondépe. Ha nde rehechauka nemba'eporãha hendive ko'ag̃aite peve. Reme'ẽvo chupe peteĩ ita'ýra oguapy va'erã itrónope. Ha ko'ág̃a Jehová, che Jára, nde chemoĩ rréiramo che túa David rekovia. Jepe che mitã ha ndaikuaái gueteri heta mba'e. Che ningo nde siérvo, ha agoverna hína nde puévlo reiporavo va'ekuépe. Ko puévlo tuicha ha ndaikatúi ñakontapa hetaitereígui hikuái. Upévare, chepytyvõmína areko hag̃ua peteĩ korasõ iñe'ẽrendúva ahusga hag̃ua ko nde puévlo. Avei ahechakuaa hag̃ua mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Pórke, máva piko ikatúta ohusga ko nde puévlo tuichaitévape? Jehová ovy'aiterei Salomón ojerure haguére ko mba'e. Upémarõ Ñandejára he'i chupe, Rejerure rupi chéve arandu redesidi porã hag̃ua reporohusga jave, ha nderejeruréi reikove puku hag̃ua, ni nderríko hag̃ua, ni omano hag̃ua ne enemigokuéra. Upévare ajapóta upe ejerure haguéicha. Ame'ẽta ndéve peteĩ korasõ iñarandúva ha ontendéva heta mba'e, oguereko'ỹ haguéicha avave nde mboyve, ni nde rire núnka ndaiporimo'ãi ótro ndeichagua. Ame'ẽta avei ndéve umi mba'e nderejeruréi va'ekue, nde rríkota ha umi hénte nemomba'éta. Upévare, reikove aja entéro ndaiporimo'ãi ótro rréi ndeichagua. Ha reikóramo che rapére, rekumplívo umi mba'e ha'éva ndéve ha che mandamientokuéra, ojapo haguéicha nde túa David, upéicharõ romoingove aréta avei. Aguyje hermano Ariel de parte, osẽ porãiterei ko lectura, ha jaikuaaháicha cada asignación estudiantil oreko peteĩ lección ñande libro ñambo'e porãve hag̃ua, jalee ha ñambo'e porãve hag̃ua. Jaipurúva hína ajépa ñane pytyvõva ikatu hag̃uáicha jajapo porã ñane rembiapo. En este caso, ko lectura oĩ asignado a lección 5, el oĩ ha'echaite. Ha jepe ñande hermano ajépa oservi peteĩ idioma ndaha'éiva iñe'ẽpe, oñeha'ãmbaite ha osẽ porã chupe. Seguramente oreko en cuenta ko primer punto, mba'éichapa ikatu rejapo, ejeprepara porã va'erã. Ha pevarã he'i eñeha'ã eikuaa mba'erãpa ojeskrivi pe informasión releétava. Ajépa. Ha pépe justo ojetratákuri pe Salomón, Jehová oñe'ẽta oguare chupe, ajépa. Ha péva ontende porã rupi ñande hermano, ajépa ikatu kuri olee de unoite umi frase, porque ontende mba'érepa ojetrata. Ha upévare he'iha eñatende ani hag̃ua ekambia térã eipe'a umi palabra releekuévo. Ha nokambiái ni peteĩ. Aguyjéma nde ereko haguére en cuenta, hermano, ko parte. Ko'ág̃a jahasáta ñambo'e porãve hag̃ua primera conversación, eipuru pe tema oĩva pe parte hérava ñañemongeta hag̃ua la héntendi, ha upéi eexplika mbykymi pe persónape mba'éichapa ojejapo peteĩ curso bíblico, ha eme'ẽ chupe peteĩ tarjeta jepa. Pe oĩ a cargo de la hermana Kiara Portillo ha la hermana Cristina Charlin. Ah, perdón, no, ajequivoca. Juana Chávez ha Roxana. Le estamos preparando a la hermana. Se rompió el hielo, ¿eh? Buenas tardes. Mi nombre es Juana, ¿el suyo? Buenas tardes, Roxana. Hola, Rosana. Mira, hoy un grupo de testigos de Jehová, estamos visitando a los vecinos para compartir información muy, muy buena que es a base de la Biblia. Pero en este caso, yo tengo en guaraní. Por casualidad, ¿vos hablás en guaraní? Sí, che añe'ẽ guaraní. Mba'épa la ipotáva? Avyaite, Rosana. Bueno, ha'e haguéicha nde ajépa rokompartise hína ore vecino-ndi información oĩva la Biblia-pe, pero guaranietépe. Entonces, bueno, Rosana, ha ndéve g̃uarã, ma'erãpa Ñandejára ñande apo raka'e? Mba'épa nde ere? Y ndaikuaái. Siempre añeporandu upéva. La verdad que ndaikuaái. Aikuaase. Iporã. No siempre jaikuaápa oĩva la Biblia-pe. Así que jahechamína ko oĩva ko texto-pe, oĩ Génesis 1, versículo 28-pe, oĩ ko texto guaranietépe ikatúva ja ja jalee, no, jaikuaa hag̃ua mba'épa upéva he'ise. Ikatúpa nde relee ñandéve? Sí, he'i, Ñandejára obendeci avei chupekuéra ha he'i, Pene familia retákena ha peñemboheta hetave ha pemyenyhẽ ko yvy ha peipuru. Pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére, avei entéro guyra ha vícho ovevéva, ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichaikuére. Iporãite la nde lectura. Naimo'ãiete peichaite pe elee porãtaha. Gracias. Bueno, entonces, Ro, jalee haguéicha ko texto ajépa, oexplica ñande entonces, ma'erãpa Ñandejára ñande apo raka'e. Rentendépa? Ikatúpa reexplica chéve? Sí, ápe he'i que iñepyrũve ha'e omoĩ Adán ha y su esposa, ¿no? Que ha'ekuéra omo omoenuhẽ ko yvy ha avei oñangareko va'erã umi animal ha odisfruta va'erã ko yvy. Upeichaite. Ñandejára ojapo guare pe yvy, ajépa ome'ẽ chupekuéra pe mandato. Ovy'a hag̃ua hikuái, omoenyhẽ hag̃ua pe yvy, ha upéi ome'ẽ chupekuéra pe trabajo ojapo va'erã pe iporãitéva, no? Oñatende umi mymbakuérare, umi plántare, umi yva ja'úvare, jadisfrutávare, no? Ha entonces, ndépa mba'e repensa ikatúpa jajerovia ha'e okumplíne hag̃ua ko'ã ivolunta? Ikatu péa otra semana-pe aju jey rovisita nde eme'ẽramo che permiso ha ja ñambohovái hag̃ua ko porandu, ajépa? Ikatúpa? Sí, ikatu, che aiko viernes por la tarde, así que ikatu reju. Oĩ porã. Ajapóta che pe espacio péa ha aju hag̃ua rovisita. Pero aha mboyve, ahejase nde che tarjeta pe aprepara'akue ndéve g̃uarã. Ma'ẽ, kóa, ko'ápe oĩ ko sitio, ikatu emboguejy nde celular-pe ha eike hag̃ua, ehecha hag̃ua mba'éichapa pe curso bíblico roguerekóva, no? Ha ko'ápe ereko che número de teléfono ikatu hag̃uáicha oĩramo algunas cosas ne interesáva eporanduséva chéve, ikatu hag̃uáicha ñañemongeta, no? Che renói. Ahecháta nde ko tarjeta kóa. Bueno. Bueno, gracias, Juana. Amondóta mensaje. Gracias, gracias. Aguyje Aguyje ñame'ẽ ñande hermana Juana, ha avei hermana Roxana, ko parte, osẽ porãiterei ajépa. Ha ohechaukaháicha, pe ha'ékuri oiporuva'erã peteĩ parte héra ñemongeta hag̃ua, ojapo upéicha, oñe'ẽve ajépa mávapa Ñandejára. Ha pe lección, pe ñambo'e porãve hag̃ua jale, eipuru ha'ehína pe lección 1 eipuru peteĩ introducción iñinteresántetava. Ha pe punto 2, he'i mba'éichapa ikatu rejapo pe punto 2, oñentende va'erã mba'e rehepa reñe'ẽta. Ha pe introducción-pe ojekuaa ñande hermana oprepara ajépa oñe'ẽseha la Biblia-re. Ha oipytyvõ ha péicha ohupyty peteĩ mba'e ajépa ohupyty pe revisita. Entonces, iñimportanteterei pe introducción ñañe'ẽ lája, jahechaukáma pe persona-pe mba'érepa ñañe'ẽta. Ha upéva oipytyvõta chupe, ikatu hag̃uáicha ajépa ideprovécho chupe pe ñande visita, en este caso, ñamoñepyrũ hag̃ua revisita o jajapo hag̃ua curso bíblico. Aguyjéma nde pe parte-re. Ko'ág̃a si jaháta pe revisita, eipuru pe tema oĩva pe parte hérava ñañemongeta hag̃ua la gente-ndi, upéi eofrese pe folleto Jaiko vy'ápe para siempre, ajépa. Ha péva ahora sí, a cargo de la hermana Kiara Portillo ha la hermana Cristina Charlie. Ñahendu chupekuéra. Pe semana ohasava'ekue ñañemongetava'ekue mba'e propósitopa oguereko Ñandejára yvyporakuérape g̃uarã. Sí, chemandu'a, jahechava'ekue peteĩ promesa Ñandejáragui. Upeichaite, ha ko'ág̃a japyta ñambohovái hag̃ua mba'épa jaikuaa Ñandejára okumplitaha hembipota katuete. Sí, este, dale, che areko mi Biblia. Oikoite. Ha mba'épa nde repensa, Cris? Y chéve g̃uarã ndaipóri mba'eve Ñandejára ndaikatúiva ojapo. Iporãite. Ha la Biblia ombohovái ko porandu. Jahekami oñondive pe kuatiañe'ẽ Isaías 55:11 ha jajepysaka porã la he'íva. Ikatúpa relee? Sí, aleéta. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Iporãiterei nde lectura, Cris. Upévare, mba'épa ñañeasegura Ñandejára ko'ápe? Y entéro Ñandejára he'íva ojapóta katuete. Upeichaite. Ha ohechaukaháicha ko texto, mba'érepa okumplíta iñe'ẽ? Simple, porque Ñandejára oipota okumpli iñe'ẽ. Iporãiterei. Jehová oreko pe podér ohupyty hag̃ua upéva ha ojapose avei. Avei ko texto ohechauka ambue garantía ojapotaha hembipota. Mba'épa? Porque he'i ipropósito ndojavymo'ãi araka'eve, osẽ porãta akóinte. Upeichaite, Cris, iporã. Ñandejára oipota ovy'a yvyporakuéra, upévare ikatu jajerovia iñe'ẽ ndojavymo'ãi araka'eve. Upévare ko'ág̃a ikatu ñañeporandu, Mba'éichapa jaikóta Ñandejára ojapo vove hembipota? Mba'épa ere Cris pe semána oúva ñambohovái ko porandu? Sí, oĩ porã, roha'arõta. Aha mboyve, chegustaite roheja ndéve g̃uarã ko folléto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre. La Bíbliape ikatu ñaaprende heta mba'e Jehová ha ipromesakuéragui. Upévare roheja ko folléto ohechauka mba'éichapa ikatu reikuaa porãve la Bíbliape. Iñinteresante. Sí, dale. Ahechágui che ahechágui regustaha, ahechaukase ndéve peteĩ video mbykýva, ohechaukáva mba'éichapa ha'e ñande curso bíblico. Jahechami. Mba'épa repensa, Cris? Iporã. Sí, astudiase la Biblia, porque seguro chepytyvõta vy'ave hag̃ua. Iporãiterei, Cris. Upévare pe semána oúva jahecháta mba'e día ha órapa. Opyta porãve ndéve. Ndaipe'asevéi ne tiempo. Gracias mante chatende haguére. Aguyje avei hermana Kiara ha avei hermana Cristina ko parte, osẽ porãiterei. Ha pe ko lección kuri ko tema oĩ lección 3, ipuru porã umi porandu. Ha pehechakuaáne mba'éichapa ñande hermana omoĩ rupi en práctica ko punto 3, umi porandu oipuru ojokuarépe, ajépa. Por ejemplo, mba'épa nde repensa ha la Biblia ombohovái ko'ã porandu ha upéi he'i mba'érepa oñekumpli iñe'ẽ. Entonces siempre pregunta, pregunta ha péva oipytyvõ ajépa pe ogajárape ikatu hag̃uáicha orrazona. Upévare pe punto uno mba'éichapa ikatu rejapo nerenduse hag̃ua umi hénte he'i ejapo va'erã umi porandu oipytyvõta umi nerendúvape oikuaaseve hag̃ua. Entonces siempre umi pregunta isencíllova. Ikatu hag̃uáicha umi óga jára, ajépa ñanerenduse, porque jajapóramo peteĩ pregunta ijetu'úva, eh, ikatu otĩ ha upe haguére ndajahejái la puerta abierto. Ajépa. Entonces jareko en cuenta pe avei. Ko'ág̃a jahasáta eh, última parte de tema estudiantil, curso bíblico, oĩ a cargo de la hermana eh, Débora Flores ha la hermana Natasha Alcaraz. Eh, bueno, Nati, ko'ág̃a otoka ñandéve pe punto 4, no? Opa mba'e oexistíva oñediseña porãiterei. Ha aikuaa nde rejeroviaha Ñandejárape. Péro ko párte katuete nepytyvõta hetaiterei. Nepytyvõta remombarete nde jerovia, remomba'eve ha remomorãve umi mba'eichaguápa Ñandejára. Ha jahechami, pe parrafito ohechauka mba'éichapa ñanepytyvõ. Dice, heta héntepe oñeme'ẽ reconocimiento umi mba'e ojapóvare okopiáramo jepe pe naturalésagui. Péro mávapepa oñeme'ẽ va'erã reconocimiento pe producto original rehe? Ha jareko peteĩ video jahecha hag̃ua. Ñamañami. Mba'épa nde repensa, Nati, regustápa? Iporãiterei ko video jajepy'amongeta hag̃ua. Ajépa. Ha ko video ohechauka mba'éichapa umi científico pe tecnología rupive oha'angase, no, umi oĩva naturaleza-pe. Ha ohechauka mokõi ejemplo. Nemandu'ápa? Sí, jahechákuri, no, mba'éichapa umi científico omaña pe naturaleza nde rehaguéicha ha okopia, no, por ejemplo pe guyra Martín Pescador ha pe panambi ha oipuru ko'ã mokõi ejemplo omehora hag̃ua umi mba'e ja oexistímava. Eso, upeichaite Nati. Ha avei ko video ohechauka pe ejemplo de peteĩ auto, no? Ikatu haguáicha ñantende ke oñekotevẽ peteĩ persona odiseña ha omba'apo ojapo hag̃ua. La Biblia jatopa otro ejemplo ohechauka lo mismo. Pe libro de Hebreos 3, 4. Ikatúpa relee? Sí, he'i. Hebreos 3:4. Jaikuaa ningo káda óga orekoha ijapohare, péro Ñandejára hína pe ojapo va'ekue entéro mba'e. Sí, porãite nde lectura. Ha ko libro jareko peteĩ ta'anga, no? Ko punto opakuévo. Ha mba'épa nde repensa, Nati, isencillomíramo jepe ko óga, ikatu ja'e ojejapoha ha'eño? Nahaniriete, no? Ko óga tekotevẽ avei oñemohenda porã, oñemedi, ojekalkula porã, heta tembiapo, no? Así que ndaha'éi péicha péicha. Alguien opensava'erã ha upéi ojapova'erã pe óga. Eso, muy bien. Ha upéicha avei pe naturaleza, no? Tekotevẽ alguien odiseña ha omba'apo hese. Ha upévare oĩ ko'ápe mokõi porandu. Mba'épa nde ndéve nesorprendeve pe naturaleza-gui? Y bueno, heta mba'e katu ja'e, no? Pero, por ejemplo, chéve che gusta umi color, oĩva ñande jerére ha mba'éichapa ikatu ñamaña ha jadisfruta umi paisaje, por ejemplo. Iporãiterei ko'ã mba'e, no? Mba'éichapa ñanepytyvõ jaikuaa porãve ñande apoháre. Ha pe segunda porandu he'i, Ndépa ere isentidoha jaguerovia oĩ hague peteĩ odiseñáva opa mba'e oĩva ko univérsope? Ha mba'érepa repensa upéicha? Y sí, katuete. Entéro ojejapo porãiterei, umi mba'e michĩvéva jepe ohechauka oĩha peteĩ apohare iñaranduetereíva ha ipoderósova. Eso, upeichaite. Ha ohechaukaháicha avei ko lívro, oĩ hetave artículo, video, ñanepytyvõva jaikuaa porãve ko'ã mba'e, no? Ha inclusive nde ikatu rekomparti ne familia térã ne amigokuéra nde reikuaa ikatuha ogusta. Bueno, che sobrinokuéra katu ogustaitereíta. Bueno, entonces ko'ág̃a ikatu jaheka mba'éichapa nde ikatu rekomparti hendivekuéra. Bueno, gracias. Aguyje hermana Débora ha avei hermana Natalia. Ko parte igustoiterei jadisfruta pe estudio bíblico, ajépa. Pero en este caso, ko estudio bíblico oĩkuri lección 12. Mba'épa pe lección 12? Eñe'ẽ mborayhúpe. Mba'épa he'ise péva? Pe punto 3 he'i, por ejemplo, hay tres puntos, pero en este caso, pe punto 3, ehechauka rehayhuha umi nerendúvape, upéva ikatu jajapo ñande voz, voz cálida, ñande ñe'ẽ rory, ha ñañe'ẽ hendaitépe ha jajapo umi gesto. Ha jahecha ñande hermana ndaha'éi la opukapareíva, sino depende la conversación, de acuerdo upéva, pe igesto hováre ojekuaa ajépa oñeinteresaha péicha pe persona ohenduseve chupe. Porque ndaikaivéi la iconversación, upévare iñimportante avei ñande expresión facial, ajépa ñañe'ẽ jave mborayhúpe ñande rapichakuéra, porque péva tuichaiterei oipytyvõ chupekuéra, avei ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha okayta pe información. Aguyjémante hermana peguereko haguére parte. Ñamohu'ã ñande aty ko parte, ko'ág̃a jahasáta pe última, última parte jarekóva última sesión, jaiko cristiano teéicha, ha upearã japurahéita pe cántico poromokyre'ỹ katumíramo ñañembo'ymi hag̃ua, ha japurahéita pe cántico 127, mba'eichagua persona va'erãpa che, basado en segunda de Pedro, capítulo 3, el versículo 11. Ñahendu pe purahéi. Mba'eichagua. Ko'ág̃a jareko 10 minuto, umi mba'e ideprovéchota congregación-pe, mba'éichapa ikatu jajapo ñande donación ajépa por vía internet jajaposéramo, ha pe amyesakãta ñandéve ñande hermano Sergio Ortiz. Muy bien, ko parte-pe, bueno, ñañe'ẽta ko, ko témare justamente, ¿no? Mi donaciones. Ha aleéta peteĩ carta oúva ñane sucursal, ¿no? Para las congregaciones de Argentina. Dice así, donaciones en línea mediante el sitio donate.jw.org. Los felicitamos por el uso cada vez mayor que se le está dando al sitio donate.jw.org para realizar donaciones en línea con tarjeta de crédito o débito. Nos alegra informarles que a partir de ahora podrán iniciar sesión con una cuenta de usuario y programar sus donaciones con la frecuencia que prefieran. Tanto para la obra mundial, a fin de fomentar los intereses del reino en todo el mundo, como para su congregación y así cubrir los gastos por el uso de su Salón del Reino y las resoluciones aprobadas localmente. Prestemos atención a cómo se han beneficiado otros hermanos mundialmente de esta herramienta mirando el siguiente video, titulado Cómo hacer donaciones electrónicas. Jehová puévlo ningo imba'eporã ha okomparti umi mba'e orekóva. Ha ojapo upéva he'iháicha segunda a los Corintios 9:7. Káda uno tome'ẽ ipy'apýpe odesidiháicha, anítei ome'ẽ tova pukúpe ni ojejopýgui chupe, Ñandejára ohayhúgui upe vy'apópe ome'ẽvape. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñanemba'eporãha? Peteĩ fórma ha'e hína ñame'ẽvo ñane kontrivusión. Ñande jajepokuaa voi ñamoĩ ñane kontrivusión pe káha ha'éva óvra mundiálpe g̃uarã, oĩva pe Salón del Réinope. Péro ramoite guive ikatúma avei ñakontrivui Internet rupive. Heta ermáno oñeporandu mba'éichapa ikatu ojapo upéva. Ikatu reipuru pe aplikasión JW Library, térã reike ñande páhina oĩva Internétpe. Eiporavo rire pe país, rehecháta mba'éichapa ikatu rekontrivui upe paíspe, pórke káda paíspe idiferénte la fórma oñekontrivui hag̃ua. Mba'éichapa umi ermáno oipuru ko erramiénta? Heta paíspe ikatu oñekontrivui jw punto org rupive ojeipurúvo tarhéta de krédito térã de débito. Entéronte ikatu okontrivui por Internet, upearã oavilita va'erã peteĩ sesión jw punto org-pe. Upéicha ojapóramo ifasilvéta chupe ha avei pe organisasiónpe. Heta oĩ ñande apytépe jasegímava pe konsého oĩva Primera a los Corintios 16, 2-pe, ñamboykévo káda semána pe ikatúva ñame'ẽ. Ha upeichaite avei ikatu jajapo ñakontribuiséramo Internet rupive. Ikatu voi ñaprograma ñakontribui hag̃ua automáticamente káda mes. Chéve ningo ijetu'eterei va'ekue chemandu'a hag̃ua amoĩ hag̃ua che kontrivusión pe káhape. Péro peteĩ día aipuru jave jw.org ahecha ikatuha akontrivui por Internet. Ha iporãveha, ikatu voi aprograma akontrivui hag̃ua káda mes la mísma kantida. Ajapo upéicha ha og̃uahẽ jepi chéve peteĩ komprovánte akontrivui hague. Upéva chembovy'aiterei, pórke káda mes ikatu akontrivui Jehovápe g̃uarã. Isensilloiterei jajapóramo upéicha. O ikatu avei ñame'ẽ peteĩ donasión ñane kuénta bancaria rupive. Heta paíspe, pe sukursál oreko peteĩ número de kuénta ikatuhápe ñatransferi ñane kontrivusión. Jahechánte va'erã mba'e servísiopa oikuave'ẽ pe vánko jaipurúva jajapo hag̃ua ñane kontrivusión. በቀላሉ Añetehápe ningo ifásileterei jaipuru hag̃ua pe sítio jw.org ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ donasión. Jaha pe párte he'ihápe jajaposeha ñane donasión ha upe guive jaipuru ñane kuénta vankária ñadona hag̃ua. El mimoite jajapótarõ peteĩ transferencia otra cuenta bancaria-pe avei. ትራንስፈር ማድረግ እንችላለን። Oĩ avei omondóva ikontribusión chéke térã giro postal rupive. Pe sítio jw.org-pe ojexplika porãve mba'éichapa ikatu ojejapo upéva. Káda mes ahecha jave pe Broadcasting, ahechakuaa hetaiterei mba'e ojejapoha Jehová organisasiónpe, ha aagradeseterei upe traváho porãite ojejapóvare. Ko'ág̃a ningo che ndaikatuvéima ajapo heta mba'e, upévare amondo peteĩ kárta ha peteĩ chéke ahechauka hag̃ua aagradeseha umi mba'e ojejapóvare. Ikatu avei japrepara umi mba'e jarekóva ñadona hag̃ua ñamano rire. Upearã jajapo va'erã peteĩ testaménto, fideicomiso, o ikatu ñamoĩ pe asosiasión rérape peteĩ segúro térã ñande jubilasión. Ikatu avei ko'ág̃ama voi, térã ñamano rire, ñadona ñande certificado de depósito bancario, acciones, bonos térã umi óga ha terreno ikatúva upéi oñevende. Jaikuaa ningo jaikomaha umi ára pahápe he'imahaguéicha la Biblia, ha ikatu oiko ñanderehe peteĩ mba'e ñaha'arõ'ỹva. Upévare ore rodesidi rojapotaha peteĩ donasión planifikáda, ikatu hag̃uáicha ojepuru umi mba'e rorekóva Jehová organisasiónpe. Opa mba'e jarekóva ningo Jehovánte voi ome'ẽ ñandéve. Upévare chéve g̃uarã peteĩ priviléhio ikatu haguére akontrivui ha ame'ẽ jey chupe umi mba'e ha'e ome'ẽ va'ekue chéve. Che añandu Jehová tuicha chevendesiha ha upéva chembovy'aiterei. Heta hendáicha ningo ikatu ñakontrivui. Ehecha ñane páhina oĩva Internétpe eikuaa hag̃ua mba'éichapa ikatu rekontrivui pe país reikohápe. Oĩ donasión tekotevẽva replanea raẽ ha ótro katu tekotevẽ reikuaa hetave detálle rekontrivui mboyve. Erekóramo algúna pregúnta, ikatu reñekomunika pe sukursál ndive. Ikatu remyenyhẽ pe formulário oĩva Internétpe, ha unos kuánto día haguépe oñekontestáta ndéve peteĩ korréo elektróniko rupive. Térã ikatu avei ehenói pe sukursálpe voi. Ha jasegiséramo ñakontrivui jajapoháicha jepi voi, térã nañantendeporãiramo mba'éichapa ikatu jaipuru ko'ã erramiénta pyahu? Ñepyrũrã ikatu ijetu'u ñandéve ñantende hag̃ua. Péro jajerurénte va'erã peteĩ ermáno de konfiánsa ñane kongregasionguápe ñanepytyvõ hag̃ua. Éxodo 35, 5 ha 21 he'i, Umi mba'e perekóvagui pegueru peteĩ kontrivusión Jehovápe g̃uarã. Enterove ome'ẽséva ipy'aite guive ikatu okontrivui Jehovápe g̃uarã ko'ã mba'e, óro, pláta ha kóvre. Ha enterove umi ipy'aporãva ha ome'ẽséva ipy'aite guive ogueru ikontrivusión Jehovápe g̃uarã. Umi israelita ningo oikuaa porã va'ekue mba'e mba'épa ikatu ome'ẽ Jehovápe. Ha ñande avei tekotevẽ jaikuaa porã umi erramiénta jarekóva ñame'ẽ hag̃ua ñane kontrivusión. Emañami jeýna ág̃a ikatúrõ umi opsión oĩva ñane páhina de Internétpe reikuaa hag̃ua mba'éichapa ikatu rekontrivui. Taha'e ha'éva pe método reipurútava redona hag̃ua, ikatu reime segúro ojepurutaha ojeapoja hag̃ua pe adorasión verdadéra, ojejapo haguéicha Moisés tiémpope. Jehová ñandeguerohorýta ñame'ẽramo ñane tiémpo, ñane mbaretekue térã ñane mba'erepy, pórke ha'e ohayhu upe vy'apópe ome'ẽvape. Ajépa iporãiterei ha iklaroiterei ko, ko video. Pe kárta osegi péicha. Sin dudas, esta es una excelente manera de honrar a Jehová con nuestras cosas valiosas. Si tienen la posibilidad de realizar donaciones electrónicas, les recomendamos tener una cuenta de usuario para ingresar al sitio. Como se indicaba en el video, al iniciar sesión con una cuenta de usuario, no solo podrán configurar la frecuencia de sus donaciones, sino también ajustarlas periódicamente, modificar los medios de pago y ver los recibos o comprobantes de su donación. Para recibir asistencia técnica en la creación de una cuenta de usuario u otros detalles sobre el uso del sitio donate.jw.org, recuerden que los ancianos han designado a mí, Sergio Ortiz, ¿no? Para ayudarles con mucho gusto. También pueden utilizar el botón Contáctenos bajo la sección Obtener ayuda. Nos emociona observar que, a pesar de estos tiempos difíciles, El deseo de ustedes por apoyar la organización de Jehová sigue siendo el mismo que se describe en 2 Corintios 9:7, con alegría. Muchas gracias por seguir demostrando su amor y agradecimiento de esta manera en los últimos días. Y realmente es así, hermanos. Es motivo de encomio el espíritu con el que ustedes lo han hecho, por ejemplo, en estos tiempos difíciles, ¿no? Durante la pandemia, las donaciones que ustedes ofrecieron, ¿no? Nunca bajó, aumentó. Y ahora que la situación del país está difícil, bueno, lo mismo siguen ofreciendo sus donaciones. Así que los animamos a que sigan actuando de esta forma, con este espíritu de alegría, dándole a Jehová de sus cosas valiosas. Pero también, como se decía en el video, bueno, los animamos a todo el que pueda utilizar este medio electrónico también. La sucursal ha invertido tiempo en prepararlo para que lo podamos utilizar. Y es tan sencillo, más de lo que quizás creamos, ¿no? Como pagar algo por internet, ¿no? Hoy es muy común pagar, transferir. Bueno, de esa forma también como se maneja en el sitio. Y por último, un detalle a tener en cuenta, ¿no? Una diferencia. Vieron que se hablaba de las cajas y hoy hablamos de las cajas de donaciones. Tenemos dos categorías allá atrás. Bueno, una es para la obra mundial. ¿Para qué es las donaciones que van allí? Bueno, lo decía bien claro, ¿no? Para fomentar los intereses del reino en todo el mundo. Lo que va ahí se utiliza para todos los intereses del reino. Pero la otra caja, creo que es la que está de este lado, sí, la que tiene el simbolito de la cajita, de la casita, que es la congregación. ¿Para qué son las donaciones que van ahí? Bueno, estos son para cubrir los gastos por el uso del Salón del Reino y las resoluciones que se aprueban localmente. Así que, como ustedes saben, hay que mantener el salón, hay una cuota de mantenimiento, eso implica gastos. ¿De dónde sale ese dinero? De esa caja. Si hay que mandar dinero por las resoluciones que aprobamos como congregación, también sale de esa caja. Así que qué bueno tenerlo presente, ¿verdad, hermanos? Quizás es una sugerencia, no es una obligación, ¿no? Si uno va a ofrecer una donación, puede o apartar un poquito para un lado, un poquito para el otro, ¿no? De esa forma también podemos permitir que se puedan sufragar los gastos. Bueno, como decía en el video, Jehová realmente bendice y va a seguir bendiciendo el espíritu al ofrecer una donación. Ko, ko parte ohechauka ñande mba'éichapa ikatu ijapo ñande donación ajépa, he'iháicha pe video ñande py'aite guive, no de mala gana. Si sale de nosotros, se puede hacer, si no, no. Ha ohechaukaháicha, ohechaukáva mba'éichapa ikatu ijapo. La vez pasada, pe reunión ohasava'ekuépe jahechákuri umi meta ikatúva ñamoĩ pe otro año servicio-pe g̃uahã, g̃uarã, ajépa. Por ejemplo, jaha hag̃ua escuela evangelizador-pe, avei jajapo hag̃ua umi, jaapoja hag̃ua umi construcción Jehová organización ojapóva, taha'e ag̃uimi térã mombyry, pero ko'ág̃a jahecháta algo más. ¿Sí? Mba'épa, mba'e métapa ikatu ñamoĩ otro año de servicio-pe g̃uarã? Ñandepojera. En este caso ya jahecháta peteĩ video ohechaukahápe ñande hetaiterei mba'e ikatuha jajapo ñande. Péva oĩ a cargo del hermano Javier Garay. Bueno, líder, opresentamos la tema, ¿no? Mba'éichapa ikatu ñandepojerave. Péva peteĩ meta iporãitereíva jarekóva ko año de servicio-pe g̃uarã. Upévare ko'ág̃a ikatúta jahecha peteĩ video ohechaukave ñandéve mba'e mba'éichapa ikatu ñamba'apo porãmie ko métape, no? Ñandepojerave. Upévare jahechamíta pe video. Roikuaárõ guare pe norte gotyo oiko hague peteĩ desástre, upepete rojeofrese roipytyvõ hag̃ua. Rohechávo mba'épa la ohasáva umi ermanokuéra, ho'a ore py'a yvýre. Péro rohecha mba'éichapa umi ermáno oikóva pe sónape ipojeraitereiha ha upéva opokoiterei orerehe. Ha'ekuéra ojogua umi macedóniope, imboriahúramo jepe, ome'ẽ ipy'aite guive pe orekomíva. Roho rire ore rógape, Magdalena ha che rodesidi rosegítaha iñehemplokuéra. Rohechávo mba'éichapa ojekuida umi ohasávare nesesida, oremomýi rohecha hag̃ua mba'etekópa oĩ ore kontrivusión. Emañami, mba'épa ere ñame'ẽramo péva? Oĩ porã piko? Si, oikoite. Jaagradecéna Jehovápe. Roñepyrũ ropensa mba'épa ikatu rojapo roipytyvõ hag̃ua umi ermanokuéra ore kongregasionguápe. Roñeme'ẽ enkuénta ikatuha rojapo hetave mba'e. Ha roñepyrũ rojapo. Upéi ore kongregasiónpe oñeinvita opartisipa hag̃ua peteĩ kampáña espesiál de predikasiónpe. Ñamog̃uahẽ hag̃ua hetave héntepe umi notísia porã. Ndépa reikatuha ñande jajapo hetave Jehová servísiope? Chegustaitereíta upéva. Ore situasión opermiti oréve roipytyvõ umi oikotevẽvape, ha roaprovecha upéva. Amalisia hetaitereíma, aja? No, oĩ porãiterei. Ajépa iporãite ko video. Upévare ikatu ñaporandu, Mba'épa ojapo pe matrimónio ohechauka hag̃ua ipojeraha? Mba'épa pehecha hermano ko, ko videópe? Mba'épa ikatu cada uno ikatu ogusta chupe pe videogui, no? Oĩ diferente cosa que ohechauka jave ipojeraha, no? Hermana Sabrina. Oho oapoja hag̃ua peteĩ obra de socorro, no? Oñenterávo umi hermano norte gotyo oiko peteĩ sarambi upépe. Entonces oho oipytyvõ chupekuéra okontribui hag̃ua okolabora mercadería umícha, no? Ha upépe ohecha peteĩ peteĩ hermana imboriahumi jepe ome'ẽ la ikatumíva, no? Tomate creo que era. Y entonces ko omopensa chupekuéra, no? Mba'éicha ha'ekuéra ikatu ome'ẽve Jehovápe. Añete upéva, no? Hermana Cristina. Por eso se fijaron en su congregación quién estaría necesitando ayuda y la dieron, ¿no? Porque pensaron en esa hermana mayor y le llevaron cosas necesarias para el día. Exacto. Natalia, hermana. Ha avei ojepy'amongeta hikuái, no, mokõivévape, mboýpa ikatu ome'ẽve como contribución, ¿no? Así que aparta una suma, ha los dos estaban de acuerdo para poder contribuir más. Iporãite avei Natalia, comentario. Así que jahecha que siempre otro ikatu ñanepytyvõ, hermano, no? Ikatu hag̃uáicha ko'ág̃a ñande ñanemomýi ñandepojerave hag̃ua, no? Entonces, ko video ome'ẽ ñande ko, ko modelo, no? Así que ko año pukukue ikatu ñande cada uno jahecha mba'éichapa ikatu cada uno ko'ág̃a ñande ikatu ñamba'apo porãve ko, ko meta jarekóvape, ñandepojerave. Aguyje hermano Javier ko parte, ha ajépa hesakã porã pe video, opyta ñandéve bien claro mba'épa ikatu ijapo cada uno, ajépa. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe última parte pe estudio bíblico de congregación, lección 15, Mávapa Jesús. Péva oĩ a cargo del hermano Sergio Ortiz. Muy bien, entonces, jaha'ỹijo, ko este día jareko asignado jaestudia hag̃ua pe lección número 15. Mávapa Jesús. Ajépa iñimportante ko porandu. Ñantende porã mávapa ha'e. Pero oĩ ambue porandu iñimportantetereíva. Por ejemplo, mba'érepa Jesús ou va'ekue ko yvy ape ári? Ha ótra porandu, mba'épepa ideprovécho ñandéve jaikuaa Jesúspe? Bueno, ko estudio aja ñambohováita ko'ã porandu ha ótra avei también. Ñepyrũrã, entonces, jajeruréta ñane hermano Miguel, ikatúramo relee pe introducción ha pe punto uno completo. Mávapa Jesús? Jesús ningo ha'e peteĩ persóna ikonosidovéva ko yvy ape ári. Péro heta hénte añetehápe ndoikuaaporãi chupe. Hérante la oikuaáva, ha káda uno oreko diferénte opinión hese. Péro mba'épa he'ise la Biblia Jesúsre? Jesús ha'e peteĩ ánhel ipoderósova oikóva yvágape. Ñandejára Jehová okrea chupe raẽvete. Upévare la Biblia he'i ha'eha pe Ta'ýra ypykue ojapo va'ekue opaite mba'e ha'e mboyve. Avei, ha'eha Ñandejára Ra'y peteĩete. Pórke Jehová añoite okrea va'ekue chupe. Jesús omba'apo va'ekue Itúa Jehová yketére, ha oipytyvõ chupe okrea hag̃ua entéro mba'e. Jesús osegi ovy'a Jehová ykére ha siémpre ifiél chupe. Upéi Ñandejára ojevale hese onase hag̃ua Upéi Ñandejára ojevale hese oñe'ẽ hag̃ua hesehápe, upévare la Bíbliape oñehenói voi chupe pe Ñe'ẽ. Iporãite. Entonces la, la porandu, pe primera porandu ha'e, Mávapa Jesús? Hermana Mimi. Bueno, he'iháicha ko'ápe, no, que Jesús peteĩ ángel ipoderóso oikóva yvágape, no? Porque Ñandejára ocrea va'ekue rete. Ha upévare la Biblia he'iha ita'ýra pykukue ojapo va'ekue opaite mba'e mboyve. Exactamente. Upeichaite, hermana Mimi. Aguyje. A la Biblia omombe'u algunas cosas, ¿no? Jesús ojapo. Por ejemplo, mapa oleese Proverbios 8:30. Hermana Fidelina, por favor. Upe tiémpope che aĩ va'ekue ijykére ha amba'apo hendive peteĩ konstruktór ivaletereívaicha. Ha'e cherayhuterei káda día ovy'a chereheve. Che avei tódo el tiémpo avy'a aime haguére hendive. Upeichaite, bien de lectura, Fidelina. Hermano Javier. Ha jalee haguéicha no que Jesús he'i que oĩ Jehová ykére ha siempre ifiel chupe, no? Chemomandu'a, por ejemplo, che la aikuaakue, por ejemplo, Jesúsgui que ha'e oĩ Dios-ndi, no? Pero como que, como que oĩnte, no? Pero jaikuaa rupi ko'ág̃a Jesúspe, ha jaikuaa que ha'e oreko heta tembiapo, no? Por ejemplo, ko'ápe he'iháicha ha'e pe ñe'ẽ, o sea que Jehová ojevale hese, ikatu hag̃uáicha ha'e iportavoz. Upeichaite. Aguyje avei ne comentario, Javier, ¿no? Entonces, bueno, péicha jahecha primeramente, ¿no? Mávapa ha'e Jesús. Pero ko'ág̃a jahechamína mba'e propósito Jesús oreko. Eh, jaleemi ko'ág̃a, punto 2. Ojapóma 2000 áño rasami Jehová espíritu sánto rupive ojapo hague peteĩ milágro. Omoĩ ita'ýra rekove peteĩ kuñataĩ vírhen hérava María retepýpe. Ha péicha Jesús ou onase peteĩ mitãicha. Jesús ou va'ekue ko yvy ape ári oiko hag̃ua chugui pe Mesías térã Cristo ha ñandesalva hag̃ua. Entéro umi profesía oĩva la Bíbliape oñe'ẽva pe Mesías rehe oñekumplipaite Jesús rehe. Upévare ja'ekuaa ha'eha pe Cristo Ñandejára oikovéva Ra'y. Upeichaite. Entonces la porandu 2 ha'e mba'érepa Jesús ou va'ekue ko yvy ape ári. Hermana Cristina. Jesús ou va'ekue ko yvy ape ári oiko hag̃ua chugui pe Mesías térã Cristo ha ñandesalva hag̃ua. Pe palávra Mesías ha Cristo he'ise enviado, no? Enviado por Jehová ñandesalva hag̃ua. Upeichaite, iporãiterei Cristina. Hermana Jerónima. Ha oñekomenta haguéicha, péva ojapo voi Itúa ha jepa por medio de Espíritu Santo ha jepa omboyjy peteĩ kuñatarai virgen retepýpe oiko hag̃ua ko'ã mba'e oñekomenta haguéicha, oiko hag̃ua chugui pe Mesías o Cristo oporosalva arã ko yvy ape ári. Exactamente. Aguyje avei ne comentario, Jerónimo. Luisa, hermana Luisa. No, ñarredondea hag̃ua porque la hermanakuéra ja he'ipaitéma pe Cristo Ñandejára oikovéva ra'y. Así que ha'e ou onase pe Virgen ryepýpe ha ou omano ñanderehehápe, avei okumpli peteĩ propósito ñandesalva hag̃ua. Exactamente, aguyje avei ne comentario. Pero ko'ã la porandu ha'e moõpa oĩ Jesús ko'ágã. Bueno, jaleemína ko'ágã punto 3. Jesús omano rire ko yvy ape ári Ñandejára orresusita chupe yvágape oiko jey hag̃ua chugui peteĩ ánhel. Upépe Ñandejára ombotuicha Jesúspe ha ome'ẽ chupe peteĩ puésto ijyvatevéva. Ko'ág̃a Jesús ha'e peteĩ ánhel ipoderósova, Jehová añoite ipoderosove chugui. Muy bien, Miguel. Aguyje, aguyjevete nde lectura. Gracias, mante. Porandu 3. Moõpa oĩ Jesús ko'ágã? Eh, a ver, Santi, espera que ahí llega el micrófono. Jehová está en cielo. Jesús. Claro, sí. Y también es cierto, Jehová está en el cielo. Muy bien, ¿no? Así que Jesús está en el cielo. Elvis. Ha Jesús oĩ ko'ág̃a yvágape, ajépa? Ha'e peteĩ ánhel hína ko'ág̃a, pórke omano rire Jehová orresusita jey chupe kuri. Exactamente, ¿no? Pero, he'iháicha ko texto, ¿no? Ahí está la diferencia, ¿no? Porque ahora Jesús oreko peteĩ puesto, ¿no? Ijyvatevéva, ¿no? Así que, he'iháicha pe parte paha, ¿no? Ha'e peteĩ ángel ipoderosoitereíva. Cierto, pues. Pero Jehová dice añoite ipoderosove chugui. Ha justamente pe punto 4 oñe'ẽ ko, ko, ko témare, ¿no? Porque pe punto 4 héra Jesús ndaha'éi Ñandejára Todopoderoso, ¿no? ¿No? Ja'éma haguéicha Jesús sí ipoderoso, pero itúa, o siempre dice, oĩ itúa Jehová poguýpe. ¿Por qué decimos esto? Bueno, jahechamína pe siguiente video hérava Ha'épa Jesucristo Ñandejára tee? Ko múndo tuichakuére oĩ hetaiterei hénte ojeroviáva Jesúsre. Péro, ha'épa Jesús Ñandejára Todopoderóso? Térãpa ha'énte raka'e peteĩ kuimba'e iguenoitereíva? Jaikuaa hag̃ua la rrespuésta ikatu jahecha mba'épa he'i va'ekue hese umi oikuaáva chupe. Por ehémplo, peteĩ ánhel oñe'ẽ va'ekue Maríape ha he'i chupe Jesúsre, Ha'e iñimportantetereíta ha oñehenóita Ñandejára Ndaijojaháiva Ra'y. Upéi Jesús ojevautisárõ guare, Ñandejára voi he'i va'ekue yvága guive, Kóva hína che Ra'y ahayhuetéva ha aguerohorýva. Ha mba'épa opensa va'ekue hese idisipulokuéra? Jesús oporandúrõ guare chupekuéra upéva, Pedro he'i, Nde hína pe Cristo, Ñandejára oikovéva Ra'y. Ha mba'épa he'i va'ekue hese ikontrariokuéra ojukaséva chupe? Pe léi he'iháicha ko kuimba'e omano va'erã, pórke ha'e he'i ijehe ha'eha Ñandejára Ra'y. Ha mba'épa he'i va'ekue Jesús voi? Ha'e he'i va'ekue idisipulokuérape Ñandejárare, Pe Túa ipoderosove chehegui. Upéi, orresusita rire ha'e he'i va'ekue avei, Ajupi hína che Ru ha che Jára rendápe, ha'éva avei pende Ru ha pende Jára. Upéicharõ, la Biblia he'íva hesakã porãiterei, Jesús ha Ñandejára Todopoderóso ndaha'éi la mísma persóna. La Biblia he'i Jesús oĩha yvágape ha ipoderosoitereiha. Péicharõ jepe, ha'e osegi gueteri oñemoĩ Itúa poguýpe. Ha Ñandejára onkarga chupe peteĩ traváho iñimportantetereíva. He'i chupe okumpli hag̃ua ivolunta ko yvy ape ári ha péicha entéro jaiko hag̃ua vy'ápe pára siémpre. Péro mba'épa he'ive la Biblia Jesúsre? Siérto piko Jesús ojapo hague milágro? Mba'érepa Jesús omano ra'e? Ou jeýta piko Jesús? Reikuaa hag̃ua la rrespuésta, eike jw.org-pe, térã emyenyhẽ pe formulário peteĩ testígo de Jehová oho hag̃ua ndevisita pe óra ha pe lugár opyta porãvehápe ndéve. Muy bien, ¿no? Jahechaháicha ko vidéope, Jesús ha Jehová idiferentete ojoehegui, ¿no? Jarrepasamína algunos textos ñanepytyvõtava jaikuaa hag̃ua mba'épepa la diferencia, ¿no? Por ejemplo, según Lucas 1, 30 ha 32, oĩ peteĩ porandu. Ha según pe ángel he'íva, Mba'érepa ja'ekuaa ndaha'eiha la mísma persóna Jesús ha Ñandejára ndaijojaháiva Jehová? Ermána Nancy. Ha pe ánhel he'i va'ekue Maríape Jesús ha'etaha Ñandejára ndaijojaháiva ra'y. Exactamente, upeichaite, ¿no? Clarísimo, ¿no? Ape, otro texto, ¿no? Oĩ otro texto, Mateo 3, 16 ha 17. Peteĩ porandu. Jesús ojebautisa rire, mba'épa oñehendu yvágagui? Hermano Francisco. Jehová he'i kuri péva ha'e che ra'ýpe ahayhuetéva. Jehová voi he'i. Exactamente. Upéicharõ, no? Jahecha pe otra porandu, dice, Ñandejára voi ningo la oñe'ẽ va'ekue pe yvágagui, perdón, no? Ikatúpa ja'e upéicharõ Ñandejára ha Jesús ha'eha la misma persona? Joel. Ha ijetu'u ajépa ndaikatúi ja'e upéva pórke jahecha claramente upe oiko va'ekuére ke ha'e diferente hikuái. Exactamente, upeichaite. Péro oĩ otro texto ñanepytyvõva ñantende hag̃ua upéva, no? Mateo, Juan 14, 28. Entonces, la porandu ha'e, mávapa ijedave ha orekove autoridad? Pe ta'ýra térãpa itúva? Mirna. Pe túva orekovéta, porque ha'e ombou va'ekue la ita'ýrape. Exactamente. Upeichaite, ¿no? Clarísimo. Ha entonces, Jesús he'i Jehová ha'eha itúa. Mba'épa ñanembo'e upéva? Hermana Sabrina. Sí, otro detalle, Juan 14, 28, Jesús he'i va'ekue pe Túa ipoderosove chehegui. Así que Jesús orreconoce ndaha'éi la misma persona, no? Pe Túa ha'e Jehová ha pe Ta'ýra Jesús. Upeichaite. Ha oĩ otro texto más, ¿no? Juan 12, 49. Según contexto, la primer porandu, ¿no? Jajapo. Ombo'épa Jesús ha'e Ombo'épa Jesús ha'e ha itúa ha'eha la misma persona? Hermano Miguel. Ha según contexto nahániri, porque ha'e he'i noñe'ẽha ijehegui reínte, sino pe omboy'akue chupe la he'íva ha'e orrepeti jeýgui. Porque la palabra ou hína Jehovágui, ha ha'e ou omosarambi mi tapichakuérape ikatu hag̃uáicha ontende moõguipa ou hína upe ñe'ẽ. Ikatu hag̃uáicha la ohendúva okree hese, ha'eha hína pe oñembou va'ekue, ikatu hag̃uáicha ñande pytyvõ, ñande avei jaikuaa hag̃ua pe oñembou va'ekuépe chupe. Exactamente, aguyje nde comentario, Miguel, ¿no? Entonces, claramente, ¿no? Jesús ndaha'éi Ñandejára Todopoderoso, ¿no? Ndaha'éi la misma persona. Ja'éma haguéicha Jesús ou va'ekue ko yvy ape ári, porque oreko peteĩ propósito, ¿no? Pe punto 5 justamente dice, mba'érepa ikatu ñaime seguro Jesús ha'e hague pe Mesías. Bueno, upearã jahechamína pe siguiente video. Jahechamína unos kuánto profesía oñe'ẽva pe Mesíasre ha mba'éichapa ra'e oñekumpli. Peteĩva he'i pe Mesías outaha Judá trívugui ha ha'etaha David, Jesé ra'y familiare. Setecientos áño rupi Jesús onase mboyve, Miqueas capítulo cín-pe he'íma va'ekue voi pe Mesías onasetaha Belénpe. Pe profesía he'i Belén Efrata. Péro mba'érepa iñimportantete ra'e he'i Efrata? Pórke yma oĩ va'ekue ótra siuda hérava avei Belén ha opyta Zabulón territóriope. Ko'ág̃a upe siuda héra Beit Laham ha opyta once kilómetro noroéste gotyo Nazarétgui. Jahecha jey upéicharõ pe profesía he'i hague mba'eichaitépa oikóta kuri umi mba'e. Upéi Isaías he'i oikotaha peteĩ mba'e núnka ndoikóitiva. He'i pe Mesías onasetaha peteĩ vírhengui. Daniel capítulo 9-pe oñemombe'u pe Mesías outahague 483 áño oñeme'ẽ rire permíso oñemopu'ã jey hag̃ua Jerusalén. Ko profesía oñekumpli kuri áño 29-pe Jesús ojevautisárõ guare. Zacarías capítulo 11-pe ojeprofetisa va'ekue pe Mesíaspe oñetraisionataha treinta monéda de plátare. Ha capítulo 12-pe he'i ojekutúta hague chupe. Ojeprofetisa va'ekue avei pe Mesías omanotaha ñande pekadokuérare ha oñeñotỹtaha chupe umi iplátava oñeñotỹháme. Oñemombe'u va'ekue avei Jesús oĩta hague pe sepultúrape haimete tres día, ha upéi orresusita jeytaha. Mba'épa peẽ peje? Ikatu piko ra'e Jesús omohendapaite opa mba'e oikótava ikatu hag̃uáicha oñekumpli hese umi profesía? Ikatu piko oime oplanea ra'e onase hag̃ua Judá trívugui, jústo pe siuda de Belénpe, onase haguépe avei David? María ningo oiko va'ekue Nazarétpe, péro imemby hag̃ua oho Belénpe. Oime piko Jesús he'i ra'e chupe oho hag̃ua upépe ikatu hag̃uáicha oñekumpli pe profesía? Ndaikatúi ningo ja'e Jesús ikatúma hague odesidi mba'éichapa onaséta. Avei, Oime piko Jesús oñemoĩ voi de akuérdo ra'e umi saserdotekuérandi opaga hag̃ua hikuái Judas Iscariótepe treinta monéda de pláta? Ha'e piko oplanea voi ra'e iñenemigokuéra ondyvutaha hováre, oñemosaingotaha chupe yvyráre ha upéi osorteataha hikuái ijaokue? Ojapópa Jesús álgo umi rrománo oikutúnte hag̃ua chupe ikostádope ha ani omopẽ avei chugui hetyma ojejapo haguéicha jepi umi ótrore? Ikatúpa ra'e opaite ko'ã profesía de kasualidaiténte oñekumpli Jesúsre? Muy bien. Porãiterei avei ko, ko video, no? Ápe oñemenciona algunas profecías. Pero jarepasami mokõi. Ah, justamente, por ejemplo, he'iháicha, o según la he'íva Miqueas 5.2. Ko profecía oñe'ẽ moõpa pe Mesías onaseva'erã kuri. Entonces, oñekumplipa, oñekumplípa Jesúsre ko profecía? Hermana Débora. Oñekumpli ha oje, ojeprofetisáramo jepe setecientos año mboyve, no jahecha ko video. Ha inclusive oĩ mokõi Belén, pero específicamente onase pe profecía he'i haguéicha. Exactamente, ¿no? Y por ahí tiré el comentario, Débora. Pe otra profecía, la topaba Salmos 34, 20, Zacarías 12, 10, ko, ko, ko'ã texto, oñe'ẽ, por ejemplo, mba'épa oikóta kuri pe Mesías-re omano rire. Entonces, ikatu japo peteĩ porandu, no? Oñekumplípa ko'ã profecía? Hermana Juana. Oñekumpli porque jahechaháicha Salmo-pe, Jehová he'i okuidáta hague hese pono ni peteĩ kangue oñemopẽ ha jaikuaáke upéicha hague oñekumpli hague upe oĩva Salmo-pe, no? Upeichaite, Juan. Así exactamente, ¿no? Ah, interesante la otra porandu, ¿no? Pero se, se explicaba muy bien en el video, ¿no? Si Jesús podría haber controlado estas cosas, ¿no? Nahániri, ¿no? Nahanirete. Sencillamente ko'ã mba'e oiko, oiko va'erãgui. Así. Pero pe punto 6 ombohovái otra porandu iñinteresante, ¿no? Pe última parte ha'e mba'épepa ideprovecho ñandéve jaikuaa Jesúspe. Bueno, según Juan 14, 6 a 17, 3. Mba'érepa tekotevẽterei jaikuaa porã Jesúspe? Hermano Javier. Sí, ha primer texto de Juan 14, 6 he'i que ha'e ndaha'éi o sea que Jesúsgui, Jesús rupínte ikatu ñag̃uahẽ Jehovápe, no? Ha pe otro he'i que jaikuaávo Jesúspe ikatu jaikove jahupyty pe jaikove opave'ỹva. Entonces, iñimportanteterei ko'ã mokõi texto ohechaukaháicha ñandéve que iñimportante jaikuaa porã Jesúspe, no? Ndaha'éi vyrorei upéva. Upeichaite. Aguyje ne comentario, Javier. Sabrina. Si avei Juan 14, 6, he'i que Jesús ha'e pe añetegua. Mba'érepa? Bueno, porque Jesús realmente ombo'e pe añetegua Itúvagui, no? Ha avei he'i Jesúsre oporomoingovéva. Mba'érepa? Bueno, porque ha'e rupivénte ikatu jaiko para siempre avei. Exactamente, no? Justamente ko ta'anga, bueno, ikatu ñanepytyvõ. Bueno, pe repaso, no? Pe resumen ko lección-gui. Eh, ojeresalta ko'ã mba'e, no? Jesús ha'e peteĩ ángel ipoderosoitereíva. Ha'e Ñandejára ra'y ha pe Mesías. Pero nos quedan las últimas tres preguntitas, ya para terminar. La primera ha'e, mba'érepa oje'e Jesúsre ha'eha pe ta'ýra ypykue ojejapo va'ekue opaite mba'e mboyve? Hermano Francisco. Ojehecha haguéicha aje'i umi párrafo ñepyrũmbýpe, jahechákuri mba'éichapa Jesús ha'e pe primeroite ojejapo va'ekue. Así ke upévare ikatu ja'e ha'eha Ñandejára Ra'y ypykue pe primeroite. Exactamente. Clarito. Segunda porandu ha'e, mba'épa Jesús ojapo va'ekue ou mboyve ko yvy ape ári? Hermana Magdalena. jahechaháicha no pe Jesús oime yvágape ha omba'apo Jehovándi, no? Oipytyvõ Jehovápe ojapo hag̃ua opa mba'e oĩva no yvágape ha yvýpe. Así que Jesús fue Ñandejára ayudante, ojapo obrero maestro he'i Jesús de Jehová. Así que oipytyvõ Jehovápe ha opa mba'e ojapóva ojapo vy'ápe. Exactamente. Aguyje en el comentario, Magda. Avei. Pe última porandu, mba'érepa ikatu ñaime seguro Jesús ha'eha pe Mesías? Maga Cristina. Porque Jesús añoite ocumplipaite umi profecía oñe'ẽva Mesías-re. Exactamente, muy bien. Aguyje en el comentario, Cristina ha avei pene comentario iporãitereíva pejapóva hermanokuéra. Aguyje avei hermano Sergio, ko parte-re ajamávapa Jesús, hesakã porãiterei. Ha'eha hína Ñandejára ra'y ajépa. Bueno, ñamohu'ã ko este ñande aty, ñaaprende kuri pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽpe, iporãveha ajépa ñane arandu jareko rangue heta riqueza, ha ohechauka kuri pe Salomón mba'éichapa pe arandu orresivíva Jehovágui, odesidi ha ohechakuaa mba'éichapa mávapa ha'e pe sy. Ajépa, mokõivéva reko mitã, peteĩ omano chugui ha pe otro oikove, ha oiko peteĩ cambio. Entonces pe arandu Jehová ome'ẽvagui chupe, Salomón ohechakuaa ajépa mávapa ha'e pe sy verdadero. Entonces ohechauka ñandéve pe arandu oúva Jehovágui ideprovechoveha ñandéve. Jahecha avei umi tema estudiantil-pe mba'éichapa ñande hermanakuéra opresenta umi asignaciones, ajépa ha mba'éichapa osẽ porã chupekuéra oakompaña rupi umi lección reheve. Así que ñamokyre'ỹ enterovépe japreparáta jave ñande tema, primeroite jahecha mba'e lección-pepa ñamba'apóta. Ha upéi jajeprepara. Upéicha ñaiméta preparado ñaipytyvõ hag̃ua umi persónape ikatu hag̃uáicha ontende mba'érepa Ñandejára hakate'ỹ hesekuéra. Mba'érepa Ñandejára oipota oreko hikuái pe conocimiento oraháta chupe a vida eterna. Ha jaiko cristiano teéicha jahecha, por ejemplo, ikatuha jajapo ñane donación vía internet. Avei jahecha ikatuha ñamoĩ meta ñande congregación-pe mismo, ñande pojerave ñande hermano-kuérandi, jahecha pe video-pe, mba'éicha oraha peteĩ canasto de pan, fruta y seguramente algo de carne, ¿no? Ogueraha pe hermana ijedávape. Ha pe estudio bíblico ñamohu'ã hag̃ua jahecha mávapa Jesús, ohechauka porãiterei ha orreconoce que ha'e michĩveha Jehovágui. Bueno, ñamohu'ã hag̃ua ko parte, aleese mbohapy anuncio. Pe primero ha'e anuncio para las congregaciones. Reanudación de la predicación de casa en casa. Así que ñañepyrũ jeýtama japredika ogaha rupi. Ha he'i péicha, estamos encantados de compartir con ustedes la siguiente noticia. El 3 de agosto de 2022, el cuerpo gobernante informó a todos los comités de sucursal que pueden reanudar a la predicación de casa en casa en persona a partir del 1 de septiembre. Después de analizar la situación en el territorio de nuestra sucursal, nos complace darle las siguientes instrucciones que les resultarán útiles en su ministerio. Uso de mascarilla al dar testimonio en persona o cubreboca a conciencia. ¿Sí? Y todos debemos usar buen juicio a la hora de decidir si llevaremos mascarilla al dar testimonio en persona, al hablar con las personas en el ministerio. Estamos seguros de que seguirán mostrando el debido respeto y consideración por sus sentimientos y circunstancias. Por ejemplo, manteniendo una distancia prudente. Esto armoniza con lo que dijo Jesús en Mateo capítulo 7, el versículo 12. Por eso, hagan todos los demás, hagan todo, perdón, por eso hagan por lo demás todo lo que le gustaría que le hicieran por ustedes. Así que no está de más tampoco ya recuerden que mascarilla ya echaramos a conciencia. ¿no? Ápe ley. Así que no está nada escrito, solamente una opinión. Ni siquiera una sugerencia para que no se confunda. ¿eh? Y por último, uso de mascarilla en las reuniones de congregación. Esto sí. Por el momento recomendamos encarecidamente a todos que sigan llevando mascarillas en las reuniones de congregación. O sea que se nos piden, tampoco es una ley, pero se nos pide encarecidamente si podemos mantener esto, ¿no? Por lo menos en la reunión. Bueno, ko domingo jarekóta ñande atalaya ñemañaha por vía Zoom, sin lectura, 30 minutos. Ñaime enterove invitados ha upéi jahecháta 9:30 ha upéi guive jahecháta ñande sección domingo de Asamblea Regional por Zoom, domingo, sección mañana, ¿sí? Ha, por último, resolución, ajépa, oñeporanduse peẽme cuerpo de anciano odecidi acerca de donaciones para la obra mundial de 2023, no de 2022, 2023, mba'épa peẽ pehecha ikatúnepa oñemondo en caso que oñekotevẽ g̃uarã ajépa para la obra mundial, sea desastre, para la predicación, 200 pesos por publicador. Ha upe oñenohẽta amoite oĩva pe ojejapohápe donación ko congregación pegua. 200 pesos por publicador. Ha péva oñesuma la publicación, ñande ñaime ko congregación de 39 publicador. Entonces, oñeguenohẽva'erã 7.800 pesos amo cájagui. Peiméramo de acuerdo oñedona hag̃ua péva cantidad, rojeruréta peẽme pemopu'ãmi hag̃ua pende po, los publicadores. Bueno, entonces, peẽ peautoriza rupi ikatúta oñeguenohẽ amoitégui péva pe cantidad ha oñeipytyvõ hag̃ua umi hermano-kuérape taha'e ha'eve circunstancia. Ojepredika hag̃ua, térã oĩramo desastre de emergencia ojepurúta upevarã. Bueno, entonces kóva ko resolución oĩta pene disposición-pe pehecha hag̃ua mba'épa ojejapo amoite caja oñemoĩvagui. Pero upearã, ikatu hag̃uáicha ñantendeve, jahechamína por favor, Primera a los Corintios capítulo, Primera a los Corintios capítulo 16, el versículo 1 y 2. Principalmente P2. Upépe pe parte 1 he'i, ko'ápe ha'éta peẽme mba'éichapa pejapova'erã, pembyaty vove plata umi hermano-pe g̃uarã, peseiva'erã umi mba'e amandava'ekue congregación oĩva Galacia-pe. Cada semana pe primer día, cada uno ikatumiháicha omboykeva'erã. O sea que ikatúramo jajapo. Ndaikatúiramo, ajépa seguramente algunos hermanos sí ikatúta, ome'ẽta icircunstancia ha ha'ekuéra sí ocontribuíta. Entonces, ndaha'éi peteĩ carga jareko hag̃ua en cuenta. Entonces, Jehovápe ñande jaservi ha ikatumiháicha he'i apóstol Pablo. O sea, pe 200 pesos por publicador era una suma equitativa, más o menos, ojehecha hag̃ua mba'éichapa ojepurúta. Pero ndaikatúiramo he'iháicha ápe, ikatumiháicha. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, japurahéita pe cántico 14. Pe cántico 14. Pe itítulo he'i ñambotuicha pe rey ogobernávape ko'ág̃a basado en Salmo 2, el versículo 12. Ha upéi ñande jajeruréta ñande hermano Sergio Ortiz omohu'ã hag̃ua ñande ñembo'e rupi. Jehová ore Ru, ore Jára, yvágape reiméva, roñakãity ne renondépe ko, ko moméntope. Roagradece ndéve Jehová, entéro mba'e reme'ẽva oréve ko este día. Rodisfrutaiterei ko aty nde repreparáva oréve guarã ko este día, cada punto, cada tema, ideprovécho oréve guarã. Avei rovy'aiterei roime rupi reunido ore hermanokuérandi nde rógape. Gracias mante Jehová ko privilegio ijojaha'ỹva roguerekóva. Siempre Jehová rojerure ndéve de Espíritu Santo, ikatu haguáicha rograva ore mente, ore korasõme, entéro mba'e rohendúva cada, cada aty, ha upéi romoĩ en práctica ore rekovépe ko'ã mba'e. Péicha ideprovécho oréve ha avei rovy'aitereíta. Siempre oremandu'a ore hermanokuérandi ohasáva heta mba'e ijetu'uetereíva. Eipytyvõmína Jehová chupekuéra, eme'ẽmína chupekuéra fuerza, poder, ogueropu'aka hag̃ua umi situación ha'ekuéra ohasáva. Entéro mba'e siempre rojerure ha roagradece ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Ya.